warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Tsumma assalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa qurrati a'yunina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dan muliakan dan tiang ta'zimi, sahibul majlis, Al-Mukarram Al-Ustadz Nuruddin. Alhamdulillah, tiang sama beliau sudah beberapa kali bertemu. Hanya tumben tiang bertemu di sini dengan beliau, tumben tundang. Alhamdulillah, beliau juga sudah beberapa kali ke pondok pesantren kita, leq timuq leq Kumbung, nggih. Ya, penduduk. Beliau sudah berapa kali silaturahmi ke pondok pesantren dan berkali-kali bertemu di majelis alim A, B, C, D, E. Nah, niki. Dan alhamdulillah, pada sore hari niki tiang bisa bersilaturahmi bareng pelungguh sami disebabkan dari wasilahnya beliau. Kita doakan beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus berikan kesehatan dan keafiatan, nggih. Allah panjangkan umurnya, Allah mudahkan rezekinya, Allah mudahkan segala urusannya, dan Allah berikan keikhlasan dan keistiqomahan untuk terus membangun umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju jalan kebenaran. Alhamdulillah. Yang dewek tiang hormati, tiang muliakan, dane-dane para al-mukarramun, para asatidz, tokoh masyarakat yang ampura tidak bisa tiang sebutkan satu persatu. Singkatnya, para hadirin wal hadirat, jamaah bapak-bapak dan jamaah ibu-ibu yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan. Mudah-mudahan pelungguh sami tetap tekican sehat masih, nggih. Tetap tekican sehat walaupun sebentar lagi pelungguh akan sibuk mempersiapkan untuk berbuka, akan tetapi tidak menurunkan semangat pelungguh sami untuk sejenak menghadiri majelis ta'lim dan majelis ilmu leq bulan saq mulia mangkin niki. Alhamdulillah. Saq pertama-tama tiang mengajak silaq tebareng-bareng memanjatkan puji syukur tiang pelungguh sami kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sampai hari saq kepituq, nggih, ketujuh. Hari saq ketujuh mangkin Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan jalan tiang pelungguh sami untuk menyempurnakan ibadah puasa niki. Dan kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa menyempurnakan puasa tiang pelungguh sami sampai akhir Ramadan lemaq. Sampai jelo ke-30. Dan tentunya menikmati daripada nikmat-nikmat ketaatan niki setelah bulan Ramadan niki, mudah-mudahan bisa tercermin sampai nanti bertemu Ramadan, Ramadan dan Ramadan selanjutnya, insya Allah, insya Allah. Karena di antara nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita semua, dari langan tian inaq telaeq sampai mangkin wah selesai nikmat niki. Wah ini tutuq nikmat niki tebeng siq Allah Ta'ala. Terus nggih. Langan baruq telahir tebeng nikmat niki siq Allah sampai mangkin malahan nggih. Allah Ta'ala paling sukeri dan paling seneng. Andai naq araq dengan naq tao pilih kasih nggih, atau ya ucap jasa nggih. Tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paling berhak. Ia saq paling berhak untuk mengatakan, "Eh, panjak aku pinaq. Aku beng mangan, aku beng nginem, aku beng mirup, aku beng segala macam pergerakan saq araq leq irup niki aku beng." Kayak pacu-pacu entan pada ibadah. Allah sebenarnya saq paling berhak untuk naq kena maraq niki. Akan tetapi kemudian ya searan sifat manusia nggih, searan sifat manusia balen salaq balen lupaq nggih. Mangkin tame kanan bareh tame kiri. Mun saq tame kanan tame kiri alhamdulillah kan. Tame kanan sugul kiri. Maka nikilah fungsi majelis ta'lim. Maka nikilah fungsi majelis ilmu saq maraq niki. Tawasau bil haq. Saling menasehati di dalam kebenaran. Untung naraq majelis ta'lim. Manusia niki ini telupaq dan jangankan pelungguh sami, tiang bae ini telupaq, ini tebedosa. Maka kehadiran majelis ta'lim, majelis ilmu saq maraq niki, ia jari penganget. Andeq taq wah salaq, eleq perkataan, eleq perbuatan, wah telupaq, astagfirullah, nggih, tetun bahasa tuan guru niki. Salaq ke Allah, ampun kai. Lebih dekat kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan terus hadir istiqamah leq majelis ilmu saq maraq niki. Lebih-lebih mangkin bulan Ramadan. Di mana bulan Ramadan niki sampun teucapan siq Al-Mukarram baru, Allah lipat gandakan berkali-kali lipat. Setiap kebaikan yang pelungguh sami lakukan dilipat gandakan berkali-kali lipat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak diberikan di bulan-bulan selainnya. Maka sungguh beruntung tiang, sungguh beruntung pelungguh sami. Tiang bisa bersilaturahmi balong pelungguh sami. Pelungguh bisa menuntut ilmu pada bareng-bareng nasihati. Kalau bukan niki karena iradahnya Allah. Siapa yang menggerakkan hati kita, ibu-ibu? Allah. Siapa yang menggerakkan kemudian menginginkan tiang pelungguh sami untuk hadir majelis ta'lim niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang paling patut untuk kita mengucapkan rasa terima kasih dan puji-pujian dan syukur tiang pelungguh sami sebanyak-banyaknya, luasnya berikan hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izin senina, izin senina, izin semama. Lamun izin senina jaq baun masih nggih. Mun izin semama baru niki sampun niki wikan siq semama pelungguh sami sedepan berangkat, Ibu, atau araq saq bebalu, maaf. Nah, sampun izin? Oh, nggih, yang sekediq izin niki. Leq andeq boleh semama. Masya Allah. Ah, udah masa masih dedara jaq mele terdaftar ke? Nggih, ampun. Saq kedua, silaq tebareng-bareng berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiang pelungguh sami, tentu kehadiran kita semua di tempat niki atas dasar cinta, atas dasar ittiba, atas dasar kerinduan tiang pelungguh sami kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikembe buat dateng maraq niki, buat melinggih di tempat saniki, karena melet lemaq bedait kance Rasulullah. Karena melet lemaq tekumpulan bareng Rasulullah. Sai-sai saq perhatian agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapapun yang menghidupkan agamanya Rasulullah dan syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu juga besok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memperjuangkan pelungguh sami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan memperjuangkan pelungguh sami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya ruan niki umat kelaiq wah dateng tipaq majlis ta'lim Al-Isra setiap hari Jumat. Tetep dateng lalo ngaji, istiqamah dateng lalo ngaji, melet kenal agama kene, melet kenal syariat kene, melet bahwa bagaimana cara mencintaiku, bagaimana cara mengikuti pun hadir majlis ta'lim, hadir para tuan guru, para al-mukarramun ngambil berkah. Ya Allah, atas keagunganmu, aku mohonkan agar orang-orang niki, majlis atau kelompok majlis Al-Isra niki, masukkan dia ke dalam barisanku. Karena orang-orang yang memperjuangkan agamanya Rasulullah, begitu pula besok Rasulullah akan memperjuangkan kehidupannya ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka beruntung tiang pelungguh sami hadir di tempat niki, dan beruntung juga tiang pelungguh sami menjadi bagian daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bapak-bapak para al-mukarramun, para tuan guru, jamaah yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan. Mangkin tiang sedikit akan membahas, nah, kalau Al-Mukarram dari tadi membahas tentang fadilah, tentang keutamaan. Di mana keutamaan dan fadilah niki memang penting untuk disampaikan. Karena sifat manusia niki girang perekengan. Girang berekeng. Ya, walaupun tingkatannya, kan ada tingkatan, tapi penting niki memang. Iya. Lamun tojok anak, anak beliang ke jaje alo. Atau misal beliang ke beras anak kan, oh, bareh ke upaq 2000. Oh, aruan. Pecatan sana ya mele kan araq upaq. Walaupun mungkin prosesnya ada yang lebih tinggi lagi. Tapi niki penting untuk menjelaskan tentang fadilah dan keutamaan niki. Araq jari semangat, araq terawih malam kesekeq, malam kedue, malam ketelu. Kemudian puasa pertama, puasa kedua, makna puasa dan segala macam. Niki dijelaskan. Adeq saq napi, adeq sere semangat. Adeq sere yakin niki di dalam berpuasa. Adeq saq ketaoq, samun tegaweq niki napi balesan. Adeq saq mau taoq. Di antara salah sekeq saq sampun tesampaikan oleh Al-Mukarram tadi bahwa puasa ni adalah ana wa ana ajzi bih, li wa ana ajzi bih. Puasa niki untukku, kata Allah. Dan aku sendiri yang akan membalas pahala orang-orang yang berpuasa. Apakah Allah secara hakiki butuh dengan puasa tiang pelungguh sami, Bu? Hah? Apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala secara hakikinya butuh dengan ibadah kita? Ndak butuh, kan? Apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala butuh dengan puasa tiang pelungguh sami? Ndeq mungkin ya, karena Allah butuh siq ibadah tu, kan? Ndeq mungkin ya, karena Allah butuh siq pegawean panjak, ndeq mungkin. Tapi kenapa Allah sebenarnya mengkhususkan hadis ini, mengkhususkan ibadah yang namanya puasa? Wa ana wa hadza li, wa anna shauma li, wa ana ajzi bi. Niki untukku dan aku pun yang akan membalasnya. Napi maksud basen para ulama, saking siq beleq laloq kebaikan, fadilah, keutamaan, pahala yang diberikan kepada orang-orang yang menjalankan ibadah puasa Ramadan niki. Sampai kemudian beberapa ulama mengatakan napi, di antara hikmah daripada puasa niki, kan puasa niki adalah menghalangi atau al-imsak, pegawean yang sesungguhnya halal, kan. Boleh nginem mangan niki sai paran ndeq kanggo, kan. Halal hukum. Senine semame ketika temelet kanggo ndeq kenjelo. Asalnya, tiang bicara tentang puasanya. Asalnya, senine semame saq wah halal dengan akad pernikahan, andi naq kenjelo kanggo ndeq? Kanggo, nan kenjelo, ken kelemaq, ken sore, ken terserah. Engkah ngebang, ken terserah. Ya kanggo. Bekelor, mangan, dan yang lain-lainnya. Ya kanggo doang niki. Tapi ketika berkata tentang besok kita akan berpuasa, maka terhalang selapuq karena sebab aran puasa niki ndeqn kanggo mangan, ndeqn kanggo nginem, ndeqn kanggo berhubungan suami istri. Apabila dilanggar ada konsekuensinya, harus teqadha, bakat siq kafarah, bakat siq fidyah, dan yang lain-lainnya. Maka basen guru tiang bahwa sesungguhnya senikmat-nikmat saq aran nikmat dunia niki, senikmat-nikmat saq aran nikmat dunia niki ndeq naraq ujung nikmat. Berembe-rembe entan tebelelahan kance senine mame bareh lelah musengam bareh. Ndeq naraq dengan saq, woi, senjada. Malah niniq tependaq ampure nggih. Bekelor pelungguh sami kemaiq ruen duren misal. Kemaiq ruen manggis, kemaiq ruen empaq, oi, paling engkah sepiring engkah bareh. Ndeq niniq. Ie terbatas nikmat dunia niki. Ndeq saq nikmat yang sesungguhnya teboyaq niki. Napi malik saq lainan. Apapun niki terbatas doang nikmat dunia niki. Hatta kepeng pun lamun lueq kepeng bineng ape tebeli. Nggih. Ni dengan-dengan saq kaum bineng nape beli kepeng. Ternyata yang namanya rezeki hanya bisa tame jok dalem. Yang belah lelahan laloq bekelor, bemangan niki saq manis-manis. Diabetes wah nganti bareh. Nggih. Asam urat wah nganti. Mustaq berlebihan ini. Ya, berlebihan. Ndak ada yang bisa. Basen guru tiang untuk memberikan pembelajaran untuk memberikan pengetahuan dan pemahaman kepada manusia, kepada kita semua, untuk kemudian mencari kenikmatan yang hakiki itu. Senine semame niki nikmat, mangan nginem niki nikmat, tindoq niki nikmat, semua niki nikmat. Tapi kenikmatan yang Allah berikan di dunia niki terbatas, tidak ada yang sampai qimmatun ni'mah, tidak ada sampai ujung nikmat di neraka. Untuk memberitahu tiang pelungguh sami, ndot juluq sekediq, ndaq saq laloq lonjor laloq, bekakenan, sesurut langan puase. Untuk kemudian tiang pelungguh sami berpikir, bertafakur bahwa ada kenikmatan yang sesungguhnya yang harus dicari oleh tiang pelungguh sami leq dunia niki, sendeqman yaq meninggal. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Oh, niki kan dalam Quran. Orang-orang yang beriman dan hati mereka tenang karena berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah olehmu, hanya sanya. Mun bahasa Lombok niki enggak nggih, buta ini tenang ate angan niki, dunia niki, dengan cara banyak berzikir. Lah, laguq kereng ke zikir, Tuan Guru bilang jelas zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, di mana tetok bae susah si utang kone. Lah, apa ni zikir sudah. Maka ada juga yang namanya tingkatan zikir. Lamun tingkatan zikir zahir jaq niki la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tingkatan zikir zahir. Napi? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Niki tingkatan zikir saq zahir. Tapi ada tingkatan zikir yang sir, yang batin, di mana ketika sakratul maut baru zikir saq zahir nengkah tetau. Nggih. Lamun tau tekan la ilaha illallah wah tu. Engkah tetau. Engkah tu tau zahiran. Subhanallah wah berat, la ilaha illallah wah berat. Maka di sanalah fungsi daripada namanya zikir sir itu. Laguq zikir sir niki tidak bisa teumuman sama araq niki, dia harus digurukan. Ada yang saq ketika berbicara maraq niki, ketika kance batur, ketika te bedagang, ketika te leq bangket, ketika te leq peken, ketika te leq majlis taklim saq maraq niki, ketika apapun, terus berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir zahir mungkin hanya la ilaha illallah. Ketika berbicara, engkah tetau kena la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha. Tati araq kandoq te ndeq naraq. Oh, ni lepas zikir te baruq semendaq, nggih. Dan yang lain-lainnya, tapi niki hanya dijelaskan ketika araq mursyid. Nah, untuk menjelaskan tentang zikir sir niki. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan, mangkin sedikit tiang akan membahas fikihnya niki. Nggih. Karena mangkin nyengken puasa dan terkadang pegawean-pegawean puasa saq mun tegawe niki girang tiniq teledor. Nggih. Girang teledor. Ada saq keyakinan menjalankan ibadah puasa niki diikuti dengan ketentuan syariat yang benar. Nggih. Yakin ku ndeq batal, wah batal, ndeq batal, oh, ndeq, wah nangis baru batal, mun nangis misal. Dan segala macam. Tiang tidak akan membahas tentang batal, kemudian rukun, mungkin sampun dibahas oleh Al Mukarram. Tiang akan membahas sedikit lebih spesifik terkait kance hukum, misal contoh maraq jarum, maraq loang leq biwih te niki dan loang-loang saq lain. Kemudian ketika ente mandi, ketika ente muntah, dan yang lain-lainnya. Araq saq lebih, napi aran, lebih mendalam untuk lebih kehati-hatian tiang pelungguh sami ketika menjalankan ibadah puasa. Saq pertama adalah masailu fi wusulil ain ilal jauf. Adalah masalah terkait tentang masuknya sesuatu ke lubang. Mbe lubang awak niki? Mbe ye lubang awak niki? Lubang biwih. Araq lubang kentok. Araq lubang idung atau telinga. Araq lubang mate. Araq lubang apa araq? Lubang kubul dengan lasing bahasa halus nggih. Lubang kubul. Leq mudi araq lubang dubur nggih. Nah, maka niki harus tejelas siq pelungguh sami. Harus dijelaskan dengan baik, adeqn pelungguh sami bisa yakin. Kemudian terkait kance lubang saq leq awak ketika puase, terkait dengan hukmul ibrah. Bagaimana hukum jarum suntik? Araq dengan girang besuntik kenjelo niki. Saq toaq-toaq biase kepineng, kene rematik, kene one ndeq ketao lampaq, one kan. Bareh kembe antih juluq niki magrib papuq. Ah, one ko pesuntikan. Batal puase mun bareh soal menane. Wah, ada dekat-dekat keadaan bane pokok saq tetep besuntik one nggih. Niki araq paparan, araq rincian. Ada yang membatalkan, ada yang tidak membatalkan. Tergantung niki. Napi basen para ulama, "Tajuzu liddarurah, walakin ikhtalafu fi ibtaliha lissaum ala thalathati aqwal." Kanggo tebesuntik. Kanggo lamun darurat laguq. Lamun darurat kanggo tebesuntik, akan tetapi para ulama berbeda pendapat terkait batal dan tidaknya puase dengan saq besuntik. Telu pendapat para ulama. Telu pendapat lah besuntik kan niki tentu suntik. Nggih. Jadi nggih lubang pori-pori niki kan dinuh tejelasang. Apakah termasuk apa tidak? Berembe lima taruh suntikan langan biwih terserah set langan biwih teh. Oh, dene nak saran niki kayu biar tetamaq tetep ne batal lamun saq niki ya. Saq pertama disebut dalam kitab niki tubtilu mutlaqan li'annaha wasalat ilal jauf. Ada yang mengatakan para ulama batal ini pendapat saq pertama karena langsung tame jok lowang pori-pori base. Araq saq katan ye batal. Araq pendapat saq kedue, innaha la tubtilu mutlaqan li'annaha wasalat ilal jauf min ghairi manfadhin maftuh. Ondeqn batal basen ulama saq kedue, pendapat saq kedue. Karena lubang pori-pori niki tidak termasuk daripada lubang yang terbuka, maraq biwih, maraq kentok, maraq saq lain-lain niki. Ndeqn batal secara mutlak basen para ulama saq lain. Saq ketelu, nah niki yang pas. Saq ketelun wa qaulin fihi tafsil wa huwal asah. Pendapat saq ketelun adalah, dan niki yang paling benar base, adalah idza kanat mughadziyatan fatubtilus shaum, wa idza kanat ghairu mughadziyatan fanantazir. Lamun jarum suntik atau dengan saq teperan teimpus. Lamun jarum suntik atau dengan saq teimpus niki adalah aiq saq tetamaq niki. Zat suntik saq tetamaq niki mughadziyah adalah makanan pokok yang bisa mengenyangkan. Laguq ndeqn araq dengan besuh siq tesuntik kan malahan sakit mauq. Bukan masalah kenyangnya. Yang penting saq tame niki apakah dia makanan, bagian makanan atau tidak. Lamun saq tekadu tesuntik niki adalah makanan, nggih, mughadziyah niki makanan pokok, maka batal basen para ulama. Batal. Laguq lamun ndeq daripada mughadziyah, ndeq napaq makanan pokok, makanan-makanan yang bisa mengenyangkan. Aiq gule kan bisa mengenyangkan. Biase dengan tipus aiq gule niki kan. Atau aiq-aiq saq lain. Yang penting aiq. Idza kana fil uruqil mujawwafah wa hiyal awridah fatubtil. Lamun bukan daripada makanan, cairan makanan, akan tetapi cairan zat kimia yang bukan bagian daripada zat makanan niki, laguq lamun tetamaq langan lobang-lobang saq mun kesebut baruq niki tetep batal. Biwih, kubul, dubur, idung, ye langan tetamaq zat yang bukan mughadziyah niki, yang bukan makanan pokok niki batal, dakaq bukan makanan pokok. Laguq lamun saq kedue, saq kedue wa in kana fil adhal. Lamun jarum suntik niki tesuntikan leq adhal. Leq saniki lah, ndeq saq lubang-lubang saq baruq niki. Leq niki, leq buit, biase ibu-ibu kan. Leq semene dan tanu kan. Lamun saq leq niki, kalau dia bukan makanan pokok atau makanan cairan yang bagian daripada makanan pokok, itu tidak membatalkan. Terus berembe hukum lamun oat jari niki? Oat niki termasuk bagian makanan atau tidak? Oat saq kadu nyuntikan niki. Maka ditanya dokternya, apakah saq tesuntikan cairan jok dalem niki adalah araq apa ndeq zat makanan atau tidak? Lamun araq zat makanan, ya batal. Laguq mun dini, oh, ini bukan zat makanan ini. Dia tidak menguatkan, tidak memberikan kita tenaga. Dia hanya mungkin ilmu kedokteran yang lebih tahu tentang niki, maka niki tidak membatalkan. Berembe saq paling bagus, saq ndeq ragu, malem tao besuntik. Nggih, saq paling bagus lamun te ini tahan sampai magrib, malem tao besuntik, adeq ndeq ragu. Laguq seandin darurat gati pelungguh sami, misal kenjelo sampai siang sama mangkin tao lalo besuntik, saking siq sakit lalo, mboq lalo besuntik, maka silahkan, ndeq araq masalah selama yang dimasukkan ke jarum suntik ini adalah bukan zat makanan. Jelas nih, Bu? Jelas niki nggih, terkait suntikan. Hukum saq kedue saq perlu tiang pelungguh sami hati-hati adalah hukmun nakhamah. Napi kenen an-nakhamah niki? Al-balgham. Araq dengan wah bedoe koek leq niki. Tao dateng koek. Napi bahase niki? Oh, koek, pade. Jadi tiang masih koek kuning ke niki. Koek niki masih dijelaskan oleh para ulama. Lamun tidak hati-hati terkait dengan koek niki, bisa jadi dia akan membatalkan puasa. Dijelaskan di dalam kitab niki, "Idza wasalat hadda zahiri fabtala'aha batala saumuhu." Lamun koek niki sampai ke batas zahir, batas luah bahasanya. Lamun sampai batas, misal araq dengan saq batuk niki kan, oh, koek, saudara, eleq belongan niki. Atau tanpa batuk tiba-tiba krok kuning koek eleq belong niki. Maka lamun koek niki leq batas luah, leq batas luah sampai koek ada membelet malik. Araq dengan wah belet koek, wah pade-pade bejujur silaq. Selaput pasti tuah tebelet koek. Cuman para ulama menjelaskan, jangan sampai lamun wah sampai batas luah koek niki ndaq mbai belet kena. Lamun belet batal. Mbe ye batas luah niki? Batas luah niki adalah makhraju harfil kha. Makhraj huruf kha. Coba kha. Coba kha. Kha. Nah, ndaq beng nang sampai te koek mun kha niki jaq sugelan. Ah, kha mun paling atas nah jarin. Kha, coba. Kha. Ah, lamun hanya nyampe koek nambah, wah, mesin mai irat ni, tamaq nah malik ke dalem. Lamun wah sampai huruf kha ni niki bu malik ke tamaq jaq silaq be kodok lemaq malik. Batal. Laguq lamun sampai idza wasalat haddal batin fabtala'aha fala yabtulu saumuhu. Laguq lamun koek niki masih neleq batas dalem. Lamun neleq masih batas dalem, bu de belet malik koek niki, maka niki tidak membatalkan puasa. Mbe ye batas dalem niki basen para ulama adalah makhraju harfil ha. Makhraju harfil ha. Niki kan saq paling bawaq leq huruf izhar niki kan saq paling bawaq a. A paling bawaq. Saq atas a malik araq ha. Araq ha paling atasnya niki. Leq atas ha niki araq ha. Nah, ha niki. Leq atas ha araq gha, kan? Leq atas gha araq kha tu laun. Nah, kha niki ndeqn bau laguq lamun masih leq ha, ha niki kan. Mun masih leq ha niki taq baruq nyampe niki koek masih bau tebelet. Coba ha, coba, Bu. Ha. Bareng-bareng ha. Ha, bau siq dirap nggih. Ha, lamun koek niki masih leq niki jaq. Lah mesin, nah, lumayan nuni misal. Bembelet. Sekarang kita berbicara hukum niki kan. Bembelet jaq ndeqman batal puasa. Laguq lamun sampai makhrajul kha, kha leq te, maka sampun araq belet, dendeq belet. Lamun paksa belet batal puasa. Mun bau, dendeq nambah wajib hukum untuk dikeluarkan. Araq dengan saq wah koek niki selama puasa niki. Araq ambil unit sembe silaq. Nggih. Jadi niki harus hati-hati terkait kance kuek, mangkin masalah tijuh, masalah daraq, te kebahas mangkin jelas. Karena niki bilang jelo, soal niki belait kance saq niki. Kance suntikan bilang jelo, kance napi aran elor niki bilang jelo setiap saat. Kance kuek bisa jadi ketemu, maka harus mengetahui hukumnya dulu. Ada ceq sok-sokan lelah tehusu, napi aran puase, ternyata tanpa ilmu bu ia batal. Ndeq naraq kehati-hatian. Niki terkait kance napi hukum koek atau balgham. Jelas nih, Bu? Jelas niki? Oke. Lanjut, hukum belat elor. Araq dengan belat tijuh niki. Araq nu kebe oneq. Hukum elor. Tahu memang. Araq fungsi elor niki memang cuma ada khusus bagi yang menjalankan ibadah puase kena niki. Napi niki la yufattiru li ihtirazi minhu. Hukum asal niki adalah tidak membatalkan puase lamun memang sulit untuk menghindari. Sulit untuk menghindari. Wa in ta'ammada jam'ahu tahta lisanih. Walaupun misal tijuh atau elor niki mun kumpulan leq bawaq elaqan. Ndeq napa leq luah, mun kumpulan leq bawaq elaq. Ngene dia bun belet terus. Bun belet. Nah, iye guna bahasa Arab aku niki. Wa in ta'ammada jam'ahu tahta lisani. Walaupun elor niki wah lueq leq biwih, selama ndeq sugul. Lueq leq biwih, wah sampai secopok misal. Pun meneq besuh kese. Jijik lagu seandainya secara hukum niki tidak membatalkan puase. Bi thalathati syurut. Lagu dengan tiga syarat. Ndaq sok-sok mele belet-belet doang ngono kena. Telu syarat. Bu kanggo belet elor atau tijuh niki. Lamun ndeq sampai syarat saq telu bem belet elor niki, napi, Bu? Batal puase kang belet elor. Mun ndeq saq telu niki. Napi syarat saq pertama? An yakuna khalisan ay safiyan la mukhtalitan bi ghairihi. Falau ibtala'a ar-riq al-mukhtalit bi nahwi sibghin aw bi ghairihi batala saumuh. Napi maksud niki? Elor niki ie bersih. Elor ya, elor wah aneh tijuh. Ndeq bercampur kance zat saq lain. Ketika ente belet niki, elor niki ie bersih, ndeq bercampur kance zat saq lain selain elor. Ape niki biase? Ape niki? Oneq wah nyaur. Nggih, nyaur bulu pang sikat gigi. Waktu subuh, selesai subuh, nggih. Oh, lauq. Nyampur kance elor onos maka. Hei, kasihan kaq belet ne jaq. Ni, araq setengah anu lagu, araq setengah nasi misal, ye keselet leq gigi. Berembe hukum niki? Batal. Karena napi? Saq muntah niki ndeq napa elor, elor bercampur nasi. Maka jari batal. Syarat saq pertama harus bener-bener saq elor doang. Laguq ndeq kanggo bercampur kance saq lain. Napi endah saq lain biase? Dari pembahasan bareh malik terkait kance hal bener kehati-hatian terkait kance daraq gigi niki. Lamun sampai belet kance daraq, daraq niki kan ie najis. Daraq niki ie najis. Makanya satu yang membatalkan, ada orang yang batal puase, kan boleh tebelet elor. Bareh niki terkait kance leq daraq, kance leq muntahan, dah kance leq ngutaqan. Kita bahas selanjutnya bareh niki. Niki syarat saq pertama. Syarat saq kedue, an yakuna min ma'dinihi. Fal lisanu wal famu kulluhu ma'din. Falau ibtala'a ar-riq alladhi wasala humrati syahwatihi batala saumuhu. bahwasanya kelor niki masih neleq ma'din, masih neleq bagian alat pencernaan. Araq niki alat pencernaan niki kan tiang niki terus atas udah sampai belum, sampai biwih lisan, kemudian sampai gigi. Niki alat ma'din niki masih masuk leq dalem alat pencernaan doang niki. Maka lamun tijuh niki masih, maka saat kita tidak membatalkan puasa. Laguq lamun wasala ila humrati syafati. Lamun elor niki sampai eleq beaq niki. Jelar, nggih, nggih, jelar bahasa. Sugul lagi. Ya, mun kering niki. Nih. Mun kumpulan elor leq niki, ai, basaq solah, jadi malet. Malik. Nggih. Senin mana? Serut. Itu saja. Memang terjadi seandainya terjadi. Untuk kehati-hatian, wasabat beaq dengan sugu wajib dibuang. Sampunan ya. Sampunan kena. Ya. Terus jalan lor niki. Ndeq ada Ibu-ibu. Najis niki lamun Lombok, menit jokli. Jadi, Papua pun menek terus. Amo jok dalem elor saq najis niki. Nah, lamun amo mun elor saq najis niki jelas bareh batal. Karena wah jari najis, engkah jari suci. Saq kedua pun barang salah satunya adalah darah. Darah niki juga najis, tidak bercampur kance. Niki dijelaskan di dalam kitab niki terkait kance darah. Araq dengan bedarah gigi. Gigi ni dia bulu darah, darah. Ris ni ya. Wah jelas di dalam bab fikih bahwa alat yang bisa mensucikan barang yang najis ni napi? Pertama namanya aiq kance tanaq. Hanya itu yang bisa membersihkan barang najis. Laguq ni lah elor ni sana. Pis dunia kedua elor. Araq dengan sana, ya kebi ya darah gigi engko ni. Oh, sugulan malik pertama tijuh niki lueq darah. Sampai saq kedua nijuh seren sekali, sampai saq kelima bersih. Sebab elor. Apakah elor niki adalah alat untuk membersihkan najis? Ibu? Tidak, alat untuk membersihkan najis secara hukmi niki. Secara hukum, alat untuk membersihkan najis itu adalah air. Pelungguh sami ketika niki daraq biwih melueq, si gara-gara teris niki. Berembe caren mangkin buq teaq kanggo belet elor? Harus pelungguh sami bekemumuh juluq kadu aiq untuk mensucikan barang saq najis niki. Mensucikan barang saq najis daraq niki baruq. Maka pelungguh sami ande maq belet elor dalam posisi baruq uwah bedaraq gigi. Bedaraq am gigi, cret. Ibu persiqin kedue elor, betijoh sekali, betijoh due, betijoh telu kedue elor niki. Sampai bersih ndeq daraq-daraq pun belet elor. Secara hukum, tiang tidak mengatakan secara hukum elor niki masih dalam posisi najis karena belum dibersihkan. Karena belum disucikan oleh alat yang namanya air. Lamun maq paksa diriq belet elor, onos daraq baruq saq wah persiq siq elor, bun ndeq meman persiqin siq aiq sebelumnya, bun langsung belet, berarti pelungguh sami belet barang saq najis. Jelas niki? Ndeq napaq karena elor niki pinaq jari batal. Karena pelungguh secara hukum elor niki wah jari najis, maka karena sebab hukum najis niki mun belet, nikilah penyebab pun jari batal. Berembe care ni buq adeq ndeq batal? Bekemumuh juluq mane-mane sekali jari syarat. Pade maraq dengan bebisoq maraq mopoq kan? Mun dengan mopoq kadu ember, misal onos tain anak doang, ember ni bekeliweng. Hah? Duh, meneq bae kan? Leq ember niki. Ape niki? Kepopoq tangkong anak juluq. Ape kecampur-campur? Nondong amaq ni dah tiu ni. Nggih. Mun meneq bae kurang due kolah malik leq ember sakodeq ni. Demin meneq belangsung jeluq. Teonos tai doang ni. Secara hukum tetep najis jari. Harus ntelekan, harus kadu aiq. Begitupun masih daraq saq araq eleq napi? Eleq biwih. Kecuali basen para ulama, daraq saq sekediq doang. Lamun saq sekediq doang jaq ma'fu anhu. Laguq araq daraq laun saq lueq laun gigi niki saking siq teris laun. Sampin merun beaq ruen daraq napi aran. Tijoh te niki becampur kance daraq. Engkah merun tijoh ruen, merun daraq doang ruen. Gara-gara teris niki. Maka wajib pelungguh sami bersihkan dulu kadu aiq, baruq tekanggo belet elor. Niki terkait hukum elor, nggih. Jelas ni, Bu? Jelas niki? Ambareh lamun araq ndeq jelas, silaq bertanya. Karena fikih niki penting dan harus jelas. Kemudian, saq keempat adalah terkait hukmu dukhulil ma athna'al ghusli. Hukum masuknya air ketika mandi. Hukum masuknya air ketika mandi. Girang temandi kan, entah tu nyedok, entah nu kadu bong, entah leq kokoh, entah leq eat, atau leq gumuk, atau leq sungai, atau leq laut, atau leq kolam. Ada status hukumnya bagi orang yang sedang berpuasa. Rinciannya niki adalah, "Idza kanal ghuslu ma'muran bihi masyru'an fardhan ka ghusli janabatin aw sunnah, fala yabtulu shaum idza ightasala bis sabbi, wa yabtulu idza ightasala bil inghimas." Lamun pelungguh sami mandi, laguq pegawean mandi saq mun tegawe niki adalah pegawean karena perintah. Napi conton perintah? Perintah mandi wajib, mandi junub, atau perintah gawe mandi sembahyang sunnah sendeqman bejumat. Nah, mandi haid, mandi junub, atau mandi baruq, mandi sunnah wah. Oh, em kembe tiaq kalau bejumat baruq, oh sunnah kalau mandi. Niki kan perintah, ada syaratnya, ada syariatnya. Lamun memang mandi pelungguh sami niki berniat karena menjalankan perintah mandi wajib atau mandi sunnah niki. Bu, ternyata ketika mandi niki kadum sedok. Nggih. Nyedok maraq niki atau kadum beleleq, kadu bong. Nyedok atau kadu bong. Qadarullah. Qadarullah bu tame aiq ketika nyedok maraq mene. Ketika nyedok bu, oh, tame jok deh. Atau ketika mene, oh, disengaja. Tame jok biwih. Atau ketika pelungguh mandi, saq pertame, ngene bekemumuh. Bu ndeq sengaja, tame aiq. Lamun nyedok entan sebab mboq entan aiq, dait pegawean mandi niki adalah pegawean masyru', pegawean yang disunahkan atau yang wajib, maka lamun kemasukan air niki tidak membatalkan puasa. Akan tetapi lamun mandi bil inghimas, lamun mandi nyelem, lamun mandi bekerem, niki mboq tamen aiq batal. Lalon mandi jok eat. Lalon mandi jok gumuk, jok sungai. Mbe endah teran, jok kolam, lain lo mandi, kenjelo-kenjelo maraq mangkin. Mbe endah malik. Atau leq bale naraq kolam, wah aneh tuh. Nyerebung, yo bung, mulai nyerebung niki lo mandi. Lalon mah niki nyelem niki boyaq aiq niki. Mboq qadarullah, mboq ketame kesaruq mboq tame aiq. Lamun tame aiq pada posisi bil inghimas, lalon ie nyerebung, lalon ie, apa aran malik baru? Lalon bekerem, nyelem, lalo jok kolam, jok aiq, jok sungai entah, ndeq napaq mene, maka niki membatalkan puasa, sengaja ataupun tidak sengaja. Niki beda nggih. Niki beda. Laguq lamun pelungguh sami mandi. Mandi niki adalah mandi lit tabrid atau mandi jais. Ndeq napaq kena perintah mandi sunnah, ndeq napaq kena perintah mandi wajib. Mangkaq mandi, ketekus kune. Ah, ketekus beleng ke mandi, adeq saq bau anget, adeq saq bau nyetan sekediq. Ndeq naraq perintah kena sunnah, ndeq napaq baperan. Bisoq ongkon misal. Atau yang bisoq ongkon masih ndaraq masalah. Intin kembe bu mandi tie. Aku panasan lalu ni, bau nyetan sekediq bu mandi, oh, ni. Mandi biasa, wah. Nah, lamun mandi biasa, ya nyedok ke entan, ya nyelem ke entan, ya bekerem ke entan, lamun tame aiq niki membatalkan puasa. Ya sengaja ataupun ndeq sengaja. Lamun mandi biasa. Walaupun ndeq sengaja tame aiq baru. Nggih, secara hukum walaupun ndeq sengaja, tetep niki membatalkan puasa. Lamun terkait kance aiq saq tame jok dalem awak. Berembe hukum bekerem sejam? Bu, berembe hukum bekerem lah, kepanas, bekerem. Sampai sejam bekerem lah, demen tuaq tu lah keseger kuni terus, ha? Maka seger, awak bekerem sejam baru ni. Sekali-kali benginem aja. Aku bekerem ni. Ndeq memang batal puasa bekerem. Akan tetapi niki makruh jadin hukum. Dendeq so bekerem, biasa engkah temandi, ya mandi selesai, ane tak kena tabrid atau nyetan selesai. Jadi sampai berlebihan. Niki terkait kance napi, terkait kance aiq atau kita tiap mandi. Niki harus jelas. Pelungguh sami laun apakah nyedok atau nyiket ite leq kolam atau leq sungai. Apakah mandi niki adalah perintah atau hanya mandi biasa? Harus diperjelas. Bapak-bapak yang tiang hormati, kemudian selanjutnya, jam pire niki asar niki? 5. Al-hukmu idza sabaqahul ma' min ghairi ikhtiyarihi fil madmadah. Hukum dengan bekemumuh. Ah, girang te bekemumuh kan nggih? Niki pegawean bilang jelo hani. Hukum ketika bekemumuh, entah bekemumuh ketika tuduq, ataukah bekemumuh ndeq tapaq nyengken tuduq. Araq lah, maka bekemumuh, hau, kala ini bibih baru bekemumuh masa muda, kanggon bekemumuh. Atau bekemumuh ketika tuduq. Kemudian masuk air, sabaqahul ma' min ghairi ikhtiyari. Kemasukan dia air ketika bekemumuh niki tanpa keinginannya, tanpa kesadarannya dia, ia tertelan secara tidak sengaja. Maka bagaimana hukumnya? Basen para ulama, "Idza kanatil madmadatu ma'muran biha fil wudu' awil ghuslu fananzur." Lamun bekemumuh niki adalah bekemumuh karena perintah. Napi misal contoh, wudu. Kan bekemumuh wudu, ini kan perintah, sunnah. Maka dilihat, "Idza lam yubalig fiha fala yabtulus shaum idza sabaqahul ma." Lamun ndeq berlebihan ketika ie bekemumuh, ketika wudu misalnya. Berembe caren berlebihan? Telu kali jok atas. Lamun ndeq berlebihan, misal bekemumuh pertame, bekemumuh kedue, bau kuning, tame aiq. Ndeq sengaje. Lamun sengaje berembe? Batal sengaje. Niki lamun ndeq sengaje. Nyengken bekemumuh wudu pertame atau saq kedue, kemasukan aiq tanpa sengaje. Nah, lamun saq niki ndeqn batal basen para ulama. Laguq lamun berlebihan, balagha fil madmadah. Berlebihan, bekemumuh sampai ketelu, empat, lime kali bekemumuh. Saq kelime taoqn tame, tame nayun. Kemumuh saq kepire enti? Saq kelime nuni. Lamun saq kelime, nah, niki dianggap balagha, dianggap berlebihan. Lakaq ndeq sengaje tame aiq ketika ente bekemumuh, batal. Harus terima qadha lamun terkait kance saq niki. In balagha fiha fayabtulus shaum idza sabaqal ma. Niki yang dijelaskan tadi. Wa idza kanatil madmadatu ghairu ma'mud. Lamun bekumumuh niki adalah bekumumuh biase. Ndeq terkait bekumumuh saq bagian daripada wudu atau perintah. Hanya bekumumuh biase, wah, mele persik bibi. Bi an kanat rabi'atan aw laysat fil wudu, fayabtulu biha shaumu wa illam yubaligh. Dakaq ndeq berlebihan, lamun bekumumuh niki adalah bekumumuh saq biase, bukan bekumumuh perintah. Misal lalo mangkin niki ndeq mapaq wudu, kumumuh biase ke lain, lebih bekumumuh ae ngene. Lalo niki jok aiq bekumumuh mangkin. Demi kumumuh pertame, ndeq sengaje langsung belet aiq. Nah, lamun saq maraq niki, base niki kitab niki para ulama, batal langsung. Jelas nih, Bu? Batal langsung lamun sampai bekumumuh, ndeq kene perintah, Bu, ndeq sengaje tame aiq. Niki memang ruwet, harus ditulis bener, kan? Jadi terkadang ite ndeq ini kehati-hatian lah. Kance hukum bekumumuh. Kemudian selanjutnya terkait kance hukum qublah, hukum siduk senine. Nah, itu tuh niki. Araq dengan hukum siduk senine. Wah, tesiduk senine siq bapaq kenjelo-kenjelo, Bu. Oh, nggih, belum istilah masih ndeq masalah masih kan, ya kanggo kan. Wah, tesiduk siq semame te kenjelo. Sekediq. Oh, lamun ndeq puase, jangan ndeq sidukan malik, lebih tuan guru, kan? Tiang saq tanya ketika puase. Wah, tesiduk siq bapaq pelungguh, Bu, ketika puase. Wah, jujur-jujur silaq, ha? Wah, Bu. Ada de mele jujur saq niki jan deh. Nggih, penting niki tiang akan sampaikan. Ya. Hukmul qublah. Hukum besidukan senine semame. Nah, itu yang sampaikan niki. Udah, lamun saq beraye jelas haram saq niki, senine semame maksud niki nggih. Seawalnya halal, laguq gara-gara puase. Lah, laguq lah aneh, magrib baruan, oh, ni semame kan. Pareh kawe kakaq antih kali semame. Lah, laguq mana-mana kesiduk mau misal kan. Niki araq hukum niki kena ke tiang. Napi basen para ulama, tahrumu idza kanat tuharriku syahwatahu. Wa amma idza lam tuharrik syahwatahu fa khilaful aula. Hukum asal lamun niki napsuan jaq haram. Ndeq kapaq kena batal niki. Batal jaq laguq haram siduk senine kenjelo bulan puase lamun napsuan. Niki saq pertame. Laguq, oh, aku siduk biase tu kapaq napsu. Wah, napsu biase saq lebih langan nu ni kan. Siduk biase ndeq napaq napsu, ah. Siduk senine ketika bulan puase kenjelo, laguq ndeq napaq napsu, ah. Napi basen ulama, maka lebih baik ditinggal. Kan dendeq poroq, dendeq gawe, kan antih masih ngoneq, kan jam 7 sampai jam 3 kemalem kan kengoneq. Bareh kembe bukaq siq puase, kembe kene kembe-kembe. Kan? Ni betul, ada pembahasan di fikih. Kanggo bebuka langsung kadu niki. Ibu? Au, kanggon, Bu. Ai, aruan, bembe apa saq bebuke kakaq ni? Aku jaq ni sikaq bebuke, au, aruan, Bu, aruan dan singkapan. Anu kan jawaban baruq dengan ibu, ndeq naraq balung. Mangan nginem besuh bae pun ndeq naraq balung, napa lagi saq puase. ولا تبطل إلا إذا أنزل بسببها. Ndeq memang batal puase. Laguq haram. Laguq lamun sugul aiq manin karena sebab siduk seninen, atau seninen tesiduk siq semame. Ndeqman kembe-kembe baruq tesiduk doang wah sugul. Gare-gare saq niki leq kenjelo bulan puase, maka batal jarin puase. Lamun sugul aiq manin karena sebab tesiduk, siduk naq seninen leq kenjelo bulan puase. Kan hukum asal lamun tesugul aiq manin kan ndeqn batal. Ndeqn batal. Misal pelungguh maraq dengan tindoq mangkin, bu ngimpin kan jadi persik. Kanca arsa siki ngimpi. Sugul aiq manin kan ndaq batal. Mun leq impi. Laguq lamun langsung bedait senine semamen, bun besidukan kance sai semamen, memang niki ya haram. Qadarullah nafsuan besugul aiq manin semamen, atau saq nine sugul aiq manin karena sebab tesiduk niki, maka langsung batal. Dendeq sampai gawe. فيبطل ولو كان قليل. Itu terkait kance hukum dengan saq aran siduk senine. Kesimpulan jaq ndaq gawe misalne. Laguq saq aran nafsu niki. Nafsu niki jaq ndeqn taoq kenjelo, ndeqn taoq kemalem, ndeqn kenal waktu. Aneh ibu, aneh sana, jujur-jujur silaq. Lamun wah semame sili, lamun wah semame becat sili, lueq, nasang nyengken mele. Ah, saq niki penting pada untuk disampaikan untuk tiang pelungguh sami wikan. Kemudian saq terakhir, lueq sebenarnya saq lain niki mungkin sampai mudah ambah waktu asar adalah terkait kance al-istiqa'ah. Baruq masalah besidukan jelas, Ibu, nggih? Jelas nggih, sampunan yaq praktekan dendeq. Laguq berembe hukum lamun keaq siduk senine? Ah, ni ndeqman jelasan baruq niki. Kan araq dengan siduk senine karena cinta kasih sayang. Menjadi kebiasaan dia memang salaman. Araq semame lalo begawean. Ah, lalo begawean. Nggih, kakaq, melampaq kakaq, oh, nggih, salam. Siduk ime siq senine, siduk ime, siduk ime, cupikaq kanan, cupikaq kiri. Itu kata nafsuan saq niki. Kan kasih sayang, ite lalo izin. Lamun saq niki jaq ndeqn haram. Karena memang menjadi kebiasaan. Bareh demen oleq-oleq bareh, dateng senine, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," munin senine. Siduk imen senine semamen, kemudian cupikaq kiri, cupikaq kanan. Nomor biasa. Lamun saq aran niki jaq kebiasaan adat, tidak sampai menimbulkan syahwat, maka niki tidak diharamkan. Yang terakhir niki adalah al-istiqa'ah. Adalah ngutaq. Ada yang girang ngutaq pas puase? Waraqan. Nah. Nane kesuruq melalo pelungguh jok Lombok Timur silaq. Bu kadu mikro saq nu ndeq naraq parfum ambun apa rasa poteq no. Mabuk. Oh, uni lelangan. Oh, uni lelangan. Maka niki penting untuk tiang sampaikan. فيبطل ولو كان قليلا. Saq pertame, lamun sengaje mele ngutaq. Sengaje mele ngutaq. Walaupun sekediq tetep niki membatalkan puase. Misal, ai, ndeqman sebetulnya ngutaq, laguq sengaja ngajak, oh, paksa diri ngutaq, ya. Ndeq napa karena ndeq sengaja, laguq memang keinginan mele naq hampir meneq, ape aran? Iman niki ada saq ngutaq misal. Pokok berembe terus, "Oh, aku ngutaq, pokok sugelan, aku sugelan." Lamun karena keinginan dia, usaha dia tetun sugul utaq ketika puase, maka niki batal puase karena sebab niki. Kemudian selanjutnya adalah والحكم إذا خرج منه القيء. Hukum lamun sugul utaq niki أن فمه متنجس. Dengan saq sugul utaq niki sudah jelas biwih nyengken bakat siq najis. Karena apapun yang keluar dari dalam perut niki lamun sugul langan biwih, jelas niki hukum jadi najis. Wasilah langan sugul niki adalah biwih. Maka biwih niki selama kemudian ndeq tebisoq isiq aiq, selama itu pula dia akan jadi najis. Sama yang saya sebutkan tadi masalah darah. Lamun pelungguh sami ngutaq, ngutaq niki kemudian ngutaq sugul amaq utaq. Kan ndeq batal lamun ndeq sengaje. Nah, saroh niki sengaje nggih, sekali-sekali niki. Niki ndeq batal lamun ndeq sengaje. Sugul amaq utaq. Oh, bih amaq utaq. Tapi hati-hati. Setelah mengutaq niki sampunan kemudian ya belet malik. Sendeqman pelungguh sami persiq onos utaq niki kadu aiq. Persiq biwih juluq sekali, dua kali, telu kali persiq juluq onos utaq niki. Sampai bersih. Setelah niki ande maq belet niki elor, luq belet utaq. Belet utaq tadi kanggo tetep. Nggih. Belet maq elor, laguq sampun wah bersih baruq niki, niki tidak membatalkan puasa. Laguq lamun sugul utaq, jelas niki najis biwih. Sugul utaq bun ndeq persiqin kadu aiq. Apa sing persiqin elor, sing persiqin. Persiqin kadu elor, persiqin kadu elor segala macam. Setelah niki langsung dia belet. Belet nak elor niki. Berarti elor pelungguh menika najis karena sebab utaq. Lamun sampai dia belet, maka niki membatalkan puasa. Jelas nih, Bu? Nggih, niki wah asar tanda harus selesai. Tesiliq bareh siq bapak-bapak kedah niki nggih. Yang siap-siap deh niki. Nggih, mari kita sama-sama. Niki araq jamaah saq berangkat umroh niki. Oh, nggih, nggih. Oh, mbak iya. Oh, pira dengan niki berangkat umroh? Oh, nggih. Oh, nggih. Araq aran Ibu Sumiati. Saya berangkat umroh setelah Lebaran, nggih. Kita doakan beliau, mudah-mudahan tetap kita sehat sampai engkah Lebaran lemaq. Karena umroh dan haji niki adalah panggilan Allah. Pelungguh sami yang bisa mendapatkan haji kanca umroh niki dipanggil oleh Allah. Piran te temauq lemaq. Angkaq ibu pacu-pacu, mudah-mudahan tekicap tekitan sehat Ibu Sumiati, ndeq naraq kendala, ndeq naraq masalah. Pembayaran, sampai lemaq penerbangan selamat, sampai nyampe Mekah. Nah, lamun dah sampai lemaq, Bu, toloq. Nah, piran naeng niki leq Mekah niki jaq jelas, berarti ketemu Allah. Lamun ane jadi man, nggih. Pacu-pacu berdoa, mudah-mudahan saq tepanggil. لهذه النية ولكل نية صالحة لها الفاتحة. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا ليلة القدر يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا رب العالمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Demikian tadi telah kita sama-sama resapi pengajian atau kajian fikih berkaitan dengan Ramadan. Napi yang telah disampaikan oleh beliau bisa kita melaksanakan ibadah puasa ini dengan sebaik-baiknya agar ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita sama-sama menutupnya pengajian ini dengan baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.